Eğer şu anda hep birlikte tam anlamıyla odaklanabilirsek, size garanti ediyorum ki buradan çıktığınızda hayatınızda birçok şey sizin lehinize çalışmaya başlayacak. Yaşamın her alanında başarıyı yakalayan insanların neyi farklı yaptığını hiç düşündünüz mü? Acaba bu başarılı insanların bizden farkı nedir? Daha mı zekiler, daha mı yetenekliler, yoksa özel bir kabiliyete mi sahipler? Size tecrübelerim ve birikimim ışığında net bir cevap verebilirim. Hayır, arada hiçbir fark yok. Başarılı insanlar ile daha az başarılı olanlar arasında yetenek veya zeka açısından belirgin bir farklılık yoktur. Peki o halde bu fark nereden geliyor? Asıl fark şurada. Bazı insanlar önlerine çıkan engellerle mücadele etmekte kararlı davranıyor ve asla pes etmiyorlar. Diğerleri ise ilk engelde vazgeçiyorlar. Peki bu düşman nerede? Başarımızı engelleyen, hedeflerimize ulaşmamıza izin vermeyen bu engeller aslında nerede? Size enteresan bir şey söyleyeyim mi? Aslında tüm bu engeller zannettiğimiz gibi dışarıda değil. Ne eşiniz, ne aileniz, ne maddi imkansızlıklar, ne de çevrenizdekiler gerçek engeller değildir. Gerçek engeller zihnimizin içinde, kendi düşüncelerimizde gizlidir. İnsan kendi engellerini kendisi yaratır. Eğer şu anda bunu net bir şekilde kavrayabilirseniz, beyninizde bulunan trilyonlarca nöron sizin için çalışmaya başlayacaktır. Beynimizde bizim lehimize ya da aleyhimize çalışan trilyonlarca nöron var. Bunun hiç farkında mısınız? Beyninizdeki nöronları doğru kullanmayı başarırsanız, hayatınız her alanında büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Peki, eğer kendi zihninize hakim olmaz ve başkalarının sizi sürekli yönlendirmesine izin verirseniz ne olur? Şimdi size bunu nasıl başarabileceğinizi çok kısa ve açık bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar, beynimiz ve düşüncelerimiz büyük ölçüde yönlendirmeyle çalışır. Eğer düşüncelerinizi sürekli ön yargılarınızla ve geçmiş deneyimlerinizle şekillendirirseniz, değişim mümkün olmaz. Ancak bugün bunu fark edebilir ve bilinçli olarak değiştirebilirsiniz. Bakın, rutin hayat beynimiz için konfor alanıdır. Beyin her zaman güven ve alışkanlıkları sever. Siz rutin bir yaşam sürerken, memnuniyet duymasanız bile beyniniz bunu güvenli bulur ve sizi burada tutmaya çalışır. Hayatınız ve geliriniz değişmez, daha fazlasını başarmak ve daha iyi bir hayat sürmek istiyorsanız bu sözleri tutabilmeniz gerekiyor. Şimdi dürüst olun, kaçınız sabah erken kalkıp yürüyüş yapacağınıza veya koşacağınıza söz verdiniz? Eminim çoğunuz vermişsinizdir. Ancak sabah geldiğinde sözümüzü tutmakta neden zorlanıyoruz? Çünkü beynimiz alışkanlıklarımızın dışına çıkmamızı istemez ve bize direnç gösterir. İşte tam da burada önemli bir adım atmalısınız. Zihninizin gücünü kullanın ve kendinize net sözler verin. Çünkü söz vermek, beyine emir vermektir. Eğer beyninize doğru emirleri verirseniz, hayatınız tam da o doğrultuda ilerler. Bugün buradan çıkmadan önce istediğiniz hayatı zihninizde canlandırmanızı ve kendinize güçlü bir söz vermenizi istiyorum. Başkalarına değil, yalnızca kendinize söz verin ve bu sözü unutmayacağınıza dair de kendinize söz verin. Size şunu garanti ediyorum, eğer bunu yaparsanız başarılı olmamanız imkansızdır. Peki şimdi ne olacak? Bu videodan ayrıldıktan sonra hayatın gerçekten değişecek mi? İşte asıl sınav tam da burada başlıyor. Çünkü her farkındalık anı beraberinde bir seçim yapmayı zorunlu kılar. Bu satırları dinlerken beyninde bazı nöronlar aktifleşti. İçinde küçük kıvılcımlar belirdi. Belki iç sesin evet doğru dedi. Ama unutma, fark etmek sadece bir başlangıçtır. Asıl devrim fark ettiklerini uygulayabilmektir. Şimdi sana belki de daha önce kimsenin söylemediği bir şeyi söyleyeceğim. Bilgi seni değiştirir sanıyorsun ama bilgi yalnızca sarsar. Seni gerçekten değiştirecek olan şey kararlardır. Peki gerçek karar nedir? Bir geminin rotasını öyle bir değiştirmektir ki o gemi bir daha aynı limana dönmez. İşte zihinsel devrim budur. Dışarıda değil, zihninde gerçekleşir. En büyük rakibin, eski sen bugüne kadar seni durduran her şey ertelemen, tembelliğin, kendine güvensizliğin, sürekli başkalarını suçlaman hepsi eski senin eseriydi. Ve garip olan ne biliyor musun? Eski sen hala burada, kulağına şu sözleri fısıldamaya devam ediyor. Yarın başlarsın. Çok zor, yapamazsın. Senden bir şey olmaz. O sesi artık susturmak zorundasın. Çünkü seni aynı yerde tutan zincirlerin sesi bu. Aynı sabahlara, aynı işlere ve aynı şikayetlere hapseden bu ses, seni sonunda pişmanlıklara mahkum eder. Niyetin gücü ve zihinsel programlama. Beyin programlanabilir bir organdır. Tıpkı bir bilgisayar gibi. Ama önemli olan onu kimin programladığıdır. Sen misin yoksa içinde yaşadığın toplum mu? Cevap acıtıcı olabilir ama gerekli. Büyük ihtimalle sen değil, çevren programladı seni. Cevap acıtıcı olabilir ama gerekli. Büyük ihtimalle sen değil, çevren programladı seni. Ve haberler. Hepsi zihnine çeşitli yazılımlar yükledi, korkular, aşarısızlık beklentileri, suçluluk duyguları. Ama artık kontrolü ele almanın vakti geldi.
Eğer kendi yazılımını yazmazsan, başkalarının yazdığı hayatı yaşarsın. Bu seni tatmin etmeyen, sıradan ve otomatik bir hayatın içine hapseder. Ve unutma, otomatik yaşayanlar aslında yaşayan ölülerdir. İnsan zihni belirsizlikten korkar ama hayatın sırrı burada gizlidir. Bütün potansiyel bilinmeyenin içindedir. Rutin hayat güvenlidir fakat yavaşça yok eder. Risk almazsan gelişemezsin. Gelişemezsen yok olursun. Bugün konfor alanından sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da çıkmalısın. Cesaret, korkunun olmaması değil, korkuya rağmen ilerleyebilmektir. Sabah erken kalkman gerektiğinde vücudun sana hayır dediğinde zihnin şimdi demelidir. Kitap okurken, çalışırken ya da yeni bir şey öğrenirken beynin sana sıkıcı dediğinde iraden devam demelidir. Bu gerçek gücün başlangıcıdır. Beynini emirle değil, işbirliğiyle yönet. Çoğu insan beynini zorla kontrol etmeye çalışır ya da ona boyun eğer. Oysa beyinle yapılacak en sağlıklı şey işbirliği kurmaktır. Zihnini bir düşman değil, bir yol arkadaşı gibi gör. Onun ritmini, sınırlarını, güçlü yönlerini tanı. Çünkü doğru komutlarla beslendiğinde beyin seni asla yarı yolda bırakmaz. Sabah rutinlerin, öğrenme şeklin, uyku kaliten ve beslenmen. Hepsi beynini şekillendirir. Bugün ne yediğin, yarın nasıl düşüneceğini belirler. Bu kadar basit. Kendine söz verme sanatı. Söz vermek basit bir eylem değildir. Kendinle kurduğun en güçlü bağdır. Kendine verdiğin sözleri tutmadığında sadece hedeflerinden değil, kendine olan güveninden de uzaklaşırsın. İçindeki çocuk sessizce seni izler ve artık sözlerine inanmaz. Ama bunun tam tersi de mümkün. Küçük de olsa verdiğin sözleri tutmaya başladığında içindeki o çocuk yeniden sana inanır. Gün gelir, kaldırabileceğini düşünmediğin yükleri rahatlıkla kaldırırsın. Gün bugün şimdi başla karar zamanı geldi. Bu satırdan sonra önünde iki yol var. Birincisi, bunları sadece güzel cümleler olarak görüp eski hayatına geri dönmek. İkincisi, bu sözleri kalbine kazıyıp bugünden başlayarak her gün küçük ama sürekli adımlarla yeni bir sen yaratmak. Karar senin. Ama unutma, yarın diye bir gün yoktur. Pazartesi, motivasyon ya da doğru zaman dediğin şeyler, beyninin seni kandırmak için kullandığı bahanelerdir. Gerçek zaman şu andır ve şu anda attığın her adım, gelecekteki seni oluşturur. Son bir hatırlatma. Hayat sana hazır bir plan sunmaz ama sürekli sinyaller gönderir. Bu metin belki de onlardan biridir. Evren, zihnin veya ruhun artık neye inanıyorsan belki sana zamanı geldi diyor. Bu bir motivasyon cümlesi değil, alarm zilidir. Çünkü zaman hızla geçiyor ve seni şu gerçekle baş başa bırakıyorum. Kendi hayalini gerçekleştiremeyenler, başkasının hayalinin bir parçası olurlar. Kendi sahneni kur. Çünkü artık seyirci kalmak için çok fazla şey öğrendim. Ve son söz, başlamak için hazırsan kendine bir söz ver. Bu defa yüksek sesle değil, kalbinin derinliklerinden ver. Çünkü en sağlam söz, kalbin tanık olduğu sözdür. Sen ilk adımı atarsan dünya peşinden gelecektir. Ben buna inanıyorum. Peki ya sen? Kendine inanıyor musun?